Governu halo monitorizasaun ba folin sasán iha merkadu iha ámbitu ba selebrasaun Natál no Tinan Foun. Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria halo monitorizasaun direta ba folin sasán iha merkadu, hodi labele mosu manipulasaun folin sasán iha ámbitu selebrasaun loron boot Natál no Tinan Foun. Durante iha monitorizasaun, Ministru Komérsiu Indústria apela nafatin ba negosiante sira iha merkadu Taibesi atu labele manipula folin sasán, nune'e labele difikulta komunidade hodi bele sosa. Primeiru maka mai atu monitoriza presu sasán, liuliu maka sasán nesesidade bázikus, ne'ebé maka ita haree katak besik tama ona Natál, Tinan Foun, nafatin esperansa katak presu mantein estavel, liuliu maka ba sasán nesesidades báziku ne'ebé maka ohin ita rona husi monitorizasaun ne'ebé maka halo husi ekipa jestaun merkadu Dili nian, iha lokál ne'ebé maka lokaliza iha merkadu Taibesi, ou vendedores lubuk ida, ne'ebé presu foos 25 kilogramas ne'e por volta 13 to'o 14 dólar. Agora ba ida 20 kilogramas nian, por volta 11 to'o 12, 50 centavos. Ne'ebé ita dehan katak presu ita sei kontinua mantein hela, estavel hela. Governante ne'e hateten, durante monitorizasaun, ekipa la identifika irregularidade ruma hanesan, liuliu la akontese manipulasaun presu ba sasán, liuliu ba folin nesesidade bázika sira. Tanba ne'e mak ita husu para atu ita-nia vendedór sira ou distribuidór ba foos kontinua ho presu, tanba ita dehan katak stok ne'e ita sufisiente para atu responde ba ita-nia nesesidade ba tinan foun, ba Natál no mós tinan foun. Ita garantia ida-ne'e. Nune'e mós ho sasán nesesidade báziku sira seluk, hanesan foos, mantolun, mina, trigu, ne'ebé ita dehan katak ne'e sufisiente hodi hasoru Natál no tinan foun. I espera katak sei la iha tan manipulasaun presu, tanba baibain, kuandu tinan-tinan besik ona atu hasoru Natál, tinan foun, ne'e inventa folin ne'e mós dala ruma bele akontese. Tanba ne'e maka através husi ita-nia média ne'ebé maka iha, ita kontinua fó hanoin, enkoraja ita-nia vendedór sira para atu labele manipula presu ne'e. No halo monitorizasaun ba sasán hanesan masin-midar, kafé, masin, foos, manu-tolun no trigu. Enkuantu iha monitorizasaun ne'e mós, halo mós kontrolu ba iha fasilidade públiku sira ne'ebé aat hotu ona iha merkadu Taibesi no atu halo manutensaun ba fasilidade públiku hanesan hariis-fatin iha merkadu Taibesi no Manleuana. Ekipa kobertura, GMN.